Assalamualaikum. Lan ki pau khartang adum haijrake. Do hojikta Sire Meoi simi 88 ni Sire se Palestine da Gaza manung da North Gaza da Israel ki strike ta Sire se hojiki pau ni achamba micham Sire se adui mathakta Netanyahu buga galon buga phabagi ICC hairiba International Criminal Court china phabagi chem hoibani ke thokare adraidi somdana bu Gaza manung da Lebanon manung da Meoi ani sibagi pawam phangi IDF ki amana bu chahi humputra mathoi ni humputra mathoi suba Meoi sinabu yakhoi gi kari haibeta ra yakhoi gi history iba adukumba Meoi jatoi mare amnabu makhoi gi reserve ta leramba changlak lega lan tawba adusu achobu lengi Meoi mare aduma ani sim sira ani tanate mayamum siramgani ngarangi bed lahya da makhoi na omjal lega kapchal khibdra mayamum siramgani adum tawdana huti na su dronam lo thabagi pautai adui mathakta rasiana su hojik lansi yawbagi phong na yawbagi pawam sutai adreidi tawkhribe attack mayam si yam khre sathina somda al qasim na tawkhribe attack bed lahya da madridi al qudus na tawkhribe Nejirim da adreidi Hizbullah ki taraf tagi tawkhriba tayar harfa hariba mafam adreidi yifta hariba madridi Golani Brigade sine chingba kafar bardim madridi mohogi Hermes 450 drone adu lau thaba madridi ayalet base asum tawdna Hizbullah ki taraf tagi lanchi yam khare makhoi mathakta tawkhri se sulilete hoji phawba madre ceasefire ki wadu hoji nakalam da adu amkalang jal khara hoji atai rom da hoji la khara atai rom da la khara jo jesai akhoi gi ICC na akhoi gi issue to buchi se Warant se asom da pausi jakhre samna haida adu som gi pausi ri kanamta haibi dire som da Gaza manung da misam siriba adu manung da Gaza manung da leirba group makaijina lan tari se si maram dari kanamta na pausi phongdo piraktre sengna haida adu huti na su dronam lo thabagi pautai drone traum thoitra mari surbai pauni apul bela lo thagri ja huti na asum tawdna hoji Israel manung sire yam sathina adui mathakta Israel gi Meoi kharna paisa ni bagi video am su thokla e layang bagi paisa leitrana aduga hojik ta Israel manung da economy amasung makhoi se paisa likol ama masuthini yam sathina wabagi pauni asi loimak na so adu pawdu phangani kharni matungda adum tawdna somda tawkhriba target mayam si al quddus madreidi ganom na chingba al qasim na chingba madreidi Hizbullah na chingba yam khre somda lan takhri je adu talatla hai thejrakke ahambada al quddus ki taraf tagi target tawkhri si makhoi gi gari madreidi explosive season adana silat al haratiya town hari mafam side yam sathina al quddus na lan si taki adre somdana bu adum tawdna kanomna akhoi gi al aksasina takhrizin bu jabara Israeli military ni mase jabara checkpoint sir yam sathina lanche taki adum tawdna somda amuk jabaliya camp sirasu yam sathina mujahidin brigade na yam sathina lanche taki madredi somno al nasir sinabu karaidun habda johar al dink harisida mohogi headquarter ne su control command and control headquarter ne masida su yam sathina lan taki adum tawdna somda Hizbullah na tayar harfa hari mafam jirasu rocket capture ki madredi yifta hariba sirasu rocket capture ki Golani Brigade sirasu rocket capture ki adredi kafir bradim hariba settlement sirasu rocket capture ki adum tawdna Hizbullah na capture krisi yam kare madredi safad hariba city sirasu rocket capture ki madredi bet lead hariba base sirasu rocket capture ki asum tawdna Hizbullah na madre nahariya da madredi saraga base sum tawdna Hizbullah na lepte bida hoji phawba adum lanchi makhoi mathakta adum taadna leiramni sublep tramni aduna hoji makhoi manungda hoji economy amasung paisa likol si yam sathina ware Israel gi manungda makhoi je tawpham khangda haibdu tara sengna haibda lansung ngamdre adui mathakta hoji makhoi na pamisina bu kainom sida athubada lan lepa athubada du yam thunna ekhoi gi kainom sida Lebanon sida makhoi supnam namdre changba hoji pawba inchi me changma ngamdre Lebanon manungda aduna ngamdabduna bu yar strike tawraga adum micham hatpa adum tawduna leiri suni adui mathakta hoji waran ga thokja le makhoi bani pu pha bagi ICC na madu hoji khelasi aran nungairani adre somda kainom gi taraf tagi su statement khar lai aduna mathangi pawda hairak lagi akhoi gi Russia gi taraf tagi ni adredi Iran chida hoji yam kanna lanche tabagi makhoi tawri America amasung kainom chida report ama makhoi gi nuclear kainom tawbo group tuna report ama phongdorak pada America amasung kainom si leifum chafum khangdre Israel che karigabdi Iran si yam sathina nakle sini nuclear sabagi magi asai kainom tawbuse yam sathin nakchale sini aduna sa khibra aina adu Iran so adu damakta ready ni Iran na mata chadre ani makte amana hanar lanche takhibe chance le Iran na takhib na trago America na Israel na takhibe Iran gi mathakta adu marak sira soi damaki oirani adu khaktani nahi gi pause adu ate paw to tholak padu talotla pijrage aisu thabu kasting chindana ni madu ji imana bu masangam dra adu yeng be chakain thoklai ni to na segi de sira loijare assalamu alaikum